Ĉu vi scias kiam iu scivoligas vin pri rakonto dirante ĉi tio vere okazis, kaj vi diras: mi apenaŭ povas atendi. Poste, kiam tiu rakontas al vi, via sola reago estas: bone, kompreneble tio ne okazis, vi stulta mensogulo. Ĉu vi scias kiam iu scivoligas vin pri rakonto dirante ĉi tio vere okazis, kaj vi diras: mi apenaŭ povas atendi. Poste, kiam tiu rakontas al vi, via sola reago estas: bone, kompreneble tio ne okazis, vi stulta mensogulo. Nu, jen tia estas ĉi tiu rakonto. Ĉio komenciĝis hieraŭ, kaj ĉio finiĝis 10 sekundojn poste kiam tio komenciĝis. Kaj ĉi tiuj 10 sekundoj daŭris eterne. Kaj de ĉi tie vi ĉesos kredi min. Post monatoj mi kuraĝiĝis kaj invitis Lean al rendevuo. Kaj kiam mi finfine faris tion, ŝi akceptis bataleme. Ni havis nian unuan rendevuon ĉe la oliva ĝardeno. Mi memoras fragmentojn antaŭ ni sidiĝis ĉe la tablo. Estis tiu stranga kelnero. Kvazaŭ li ne havis tiel ĝustan vizaĝon, ĉu vi scias? Jakobo, mi pensas ke lia insigno diris. Tre stranga viro. Ĉiuokaze ni sidiĝis. 10 sekundoj da embarasa silento. Mi memoras fragmentojn antaŭ ni sidiĝis ĉe la tablo. Estis tiu stranga kelnero. Kvazaŭ li ne havis tiel ĝustan vizaĝon, ĉu vi scias? Jakobo, mi pensas ke lia insigno diris. Tre stranga viro. Ĉiuokaze ni sidiĝis. 10 sekundoj da embarasa silento. Ni sidiĝis. 10 sekundoj da embarasa silento. Bone, tio komencas soni strange, mi scias. Sed ni sidiĝis. 10 sekundoj da embarasa silento. Kio fek estas tio? Mi diris. Lea rigardis min konfuzite. 10 sekundoj da embarasa silento. Ni sidiĝis. Tio daŭris dum iom da tempo. 10 sekundojn denove kaj denove. Mi daŭre sakras. Ŝi daŭre rigardas min strange, kaj mi ekakceptas ke mi estas blokita en feka interakcio. Mi diris al vi ke vi ne kredus min. Ĉiuokaze, laŭ la logiko de ajnan temporipeta filmo, mi ekfaris aferojn alimaniere por eliri el tio. Mi ne scias kiom longe mi estis en tio, sed mi ĉesis kalkuli je 500.000. Kaj ĉi tio daŭras ĉirkaŭ 50 tagojn se vi faras la matematikon. Do, mi komencis fari fekaĵon. Vi scias, ĵetante aferojn, pugnobatanta tiun strangulon Jakobon. Kaj mi diru ke tiu estis tre bona. Mi eĉ memortigis kelkajn fojojn. Mi bezonis iom da tempo por rimarki ilin. Mi pensas ke tio estas lia laboro, ne esti rimarkitaj. Viroj en nigraj kostumoj, kaŝitaj en la malantaŭo de la restoracio. Male al la ceteraj, ili ŝanĝiĝis de tempo al tempo. Ne estis multe, nur detaloj, mangestoj. Mi provis trafi ilin, sed mi neniam havis sufiĉe da tempo. Do, post eterneco en ĉi tio, mi tute perdis la kontrolon, kaj trafis Lean. Enŝovis mian tranĉilon rekte en ŝian okulon, ridante la tutan tempon kiel feka frenezulo. Mi atendis pacience ke la 10 sekundoj pasu kaj la tuta fekaĵo rekomenciĝu. Sed tio neniam okazis. Mi povis vidi la virojn en nigro rigardi en la malantaŭo. Ĥaoso eksplodis. Polico enrompis, kaj nun mi estas ĉi tie. Mi bedaŭras, sinjoro Vilsono, sed malfeliĉe ni ne povas uzi eĉ unu vorton de ĉi tio por via defendo.